We can confirm that the official residence of the Premier, one of the buildings which was under renovation by the Department of Public Works, has indeed been badly damaged. The uluntu lwaseBloemfontein eFreystata luvuswe sesithwakumbe sokutsha kwendlu enkulu baphathiswa eliphondo umnumzana Mxolisi Dukwana ngale ntsasa. Umongameli Cyril Ramaphosa usindleke ikumkani nekumkanikazi yaseBelgium ukumkani uPhilippe kunye nekumkanikazi uMathilde. Kwezemidlalo umongameli wekomiti yemidlalo yeOlimpiki uThomas Bach uthi imidlalo yeOlimpiki kunye nebhodi yolawulo yayo ayinako ukufaka impumlo kwimiba yeyanhlukwane yezopolitiko kwihlabathi. Abesixesha ukuzana xesha likuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwijelo yeSABC 1 nakwi-TTT Iindaba uxolo malibenani. Uluntu lwaseBloemfontein eFreystata luvuswe sisithwakumbe sokutsha kwendlu enkulu baphathiswa eliphondo umnumzana Mxolisi Dukwana ngale ntsasa. Awukaziwa unobangela walo mlilo. We can confirm that the official residence of the Premier, one of the buildings which was under renovation by the Department of Public Works, has indeed been badly damaged. The top part of the building, the roof has caved in, there's severe damage. You will know that a building of this nature, which is just adjacent across the street to the residence of the Judge President, is one of the heritage resources. And when we quantify as to the extent of the damage, we take not only the nature of the building into account, but all other valuable possessions, the paintworks, the type of furniture, because those would not be ordinarily available in any other store. So that we can confirm, but the police are at work now, the forensics, finding out what actually happened, cordoning off the area, but the fire engines have left, so that we can confirm that indeed fire did break out here. We can confirm that there have been no injuries. The wife of the Premier is here on the premises, but nobody at all has indeed been injured while the fire broke out. The Premier himself was not here, he was doing work elsewhere, so that we can say. Umongameli Cyril Ramaphosa usindleke ikumkani nekumkanikazi yaseBelgium ukumkani uPhilippe kunye nokumkanikazi uMathilde. Esisibini sikutyelelo lwaseburhulumenteni kwelino liza kuphela ngomvulo. Iofisi yobongameli ithi utyelelo lokuqala lekumkani nekumkanikazi yaseBelgium libonisa ukuqina kwamatyatha ngaphakathi kwalamazwe amabini. Amalungu ekhabhinethi kunye noosomashishini bayinxalenye yegqiza laseBelgium elikolutyelelo. Ukanti intatheli yethu yezopolitiko abongile umfo kaDumako usilungiselele le ngxelo. Lokugalelekile ukumkani welizwe laseBelgium uPhilippe ehamba nowakwakhe uMathilde bezokuqinisa amatyatha ngonaniselwano phakathi kwelomzantsi Afrika nelaseBelgium. Uphele kwakambe ligqiza labaphathiswa abavela kwela lizwe ephakathi kwabo ingumphathiswa wezangaphandle kwela lizwe nezokhenketho ndawenye nezoshishino. Injongo ephambili kuqinisekisa okokubana siyanxula sincanca kambe kwindlela abaqhuba ngayo xa beqwalasela umcimbi woqhawuqhawuko lombane othanda ukuqaka eMzantsi Afrika. Ewe kaloku le kumkani yamkelwe ngokusesikweni ngumongameli Cyril Ramaphosa ephele kwakambe naye ligqiza labaphathiswa ephakathi kwabo ingumphathiswa webudlelwane nehlabathi uGqirha Naledi Pandor, ukhona kambe nomphathiswa wezothutho, ukhona kambe nomphathiswa wezokhenketho uPatricia de Lille. Enanti phambili iza kushukuqwa ke kuqinisekisa okokubana ngokoqoqosho uMzantsi Afrika uyahluma nelizwe laseBelgium liqhubele phambili nokutyala imali kweli. Khumbula kaloku eli lizwe laseBelgium likumazwe alishumi anenxaxheba enkulu kambe kuzisela imali kwezoshishino nokhenketho eMzantsi Afrika. Kulindeleke okokuba kweentsuku ezintlanu zizayo elapha kweli lizwe lekumkani ifunde lukhulu kweli lizwe de kuthi xa uqwalasela kumcimbi wezolimo kuba uzawuntingela kwelasentshona koloni kwalapha ezintsukwini eyakusabela kambe kokuba ingaba ushishino lwenziwa njani na apho. Kwelinye icala ke abezoshishino South Africa Belgium Business Forum baza kunqubanisa intloko kwakhona ngale njikalanga bekhangela kambe abasolotya kunokusetyenziswa kuqhogana uMzantsi Afrika nelaseBelgium kuhluma uqoqosho kube khona kambe nobudlelwane obuthanda ukuthi qhaqhe xa uqwalasela namanye amazwe ehlabathi. Ndingabongile Dumako kwindaba zeSABC ePitoli. Inkokeli yeFF umnumzana Julius Malema ihlasele abo bathi iphulo lombutho lokumisa ngci ilizwe khange liphumelele.
Ethetha nendathele eGauteng umnumzana Malema uthe ungabikho kocimicimo wombane kwinzuku ezintathu phambi komngcelelo we-EFF kucace gca ukuba ibindlela karhulumente yokugaya bemibeli ukuba baheshe intshukumo ze-EFF ngomvulo. Umalema uqale ngokuhlasela abo batyhole ngokuba i-EFF ihlasele ngesiqhushumbisi esithi bubuvuvu ezongxelo. Every layman will know that if you want to damage a window, those glasses of the window, they are going to fall the opposite of where the pressure came from. So if you hit a window from outside, the glasses must fall inside the house. Where you went, you found the glasses outside. So meaning kwa came from inside. Wambise wathi uvalumbalwa ngomvulo sisiqalo kwaye abo abangakakhweli kwinqwelo ye-EFF baza kube balandele njengoko besoloko bekhomba indlela. Remember when we started with the President Zuma's issue? The ANC was nowhere to be found, especially this one who's singing for SAPA, didn't want to hear anything, right? But at the ultimate end, DP will tell you, Paul Mashatile went to him in Parliament and say, withdraw the motion of no confidence so that the ANC can put its own motion of no confidence. We said, no, you're going to vote for our motion of no confidence. He proceeded, Paul Mashatile, to go to the press conference and says, we have instructed our members to go in there and vote for the EFF's motion of no confidence. Umalema uthe ukunqunyanyiswa kocimicimi phambi kovalo-mbalo wesizwe ibikukubetha abantu ngemfi iphindiwe kwaye kuxhokrwa nje amandla eluntwini ukuba lungazibandakanye nogwayimbo. Imagine if we're at load shedding stage 6 and there's a protest outside about load shedding. Apart from wanting to join it because you are conscious about it, but the fact that you are bored, you are going to have to sit for so many hours without electricity, you'll automatically join. They used that and then said, no, we can't. Whatever you do, please make sure the lights are on. Okamalema wambise wathi uMzantsi Afrika ufanele ukuyibulela i-EFF ngegalelo layo ekunqumamiseni ucimicimi ndaweni yokubuza ukuthi kuyiwaphi ngoku. Akukacaki ukuba liza kuphinde lichophe nini ibhunga likamasipala waseTshwane emva kokuba usomlomo enqumamise indibano yezolo. Usomlomo waseTshwane umnumzana Mcedi Nzwanana ubalule ukuba usakhangela ingcebiso egqibeleleyo yezomthetho ngomba woceba umtsha weCope malunga nezazisi zakhe ezimbini nolophulo mthetho ngakuye. Ugqatso kumaqela ezopolitiko kwelibhunga lungesikhundla sikaSodulu anyanzelisa usomlomo akhwebe indibano ekhethekileyo liphinde lichophe libhunga nganemva kwemini. Kubonakala imiba yangaphakathi kwiCope iphumela ngaphakathi kwibhunga lendlu yowisomthetho eTshwane ngokujikeleze umba kaGqirha Makwarela noza kuthi angene ezihlangwini zakhe. Kukwakhangeleka kuza kuphinde kugame ulawulo ngendibaniselwano yamaqela kweli bhunga. The people on the ground are crying for leadership. If we could have a mayor as of yesterday, I think the people on the ground will be much happier about that. But also the people are again concerned that the mayor must be removed because of one or another irregularity. So that's an issue that as the citizens we are concerned about as a civic movement. That what the speaker is saying about him getting legal opinion, I think is prudent. Kumba wenkazatho lawulo lwamaqela ezopolitiko. As a civic movement, we are convinced that if our people want to punish any party, they must punish it fully. This thing of not electing a majority outright as the electorate is punishing us. Omnye umba itafuleni ngohlahlomali ohlengahlengisiweyo olungade lupasiswe ilendlu yowisomthetho. As things stand, the services are not being received by the citizens. Whether it's in the city center, you go across, half the street lights are not working, there are potholes in the city, we don't want to mention the townships are worse. Now, without the passing of the budget, then it would mean that the situation is going to be even dire. Kwalapha ezindabeni abahlali kwidolophana yaseDR kwiphondo lomhlakoloni bathi ezinye ingingqi oko zingenamanzi esusela ngoDisemba unyaka ophelileyo kodwa amasithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe
uluntu lwaseBloemfontein eFreystata luvuswe sisithwakumbe sokutsha kwendlu enkulu baphathiswa eliphondo umnumzana Mxolisi Dukwana ngale ntsasa awukaziwa unobangela walo mlilo. Bavale indlela ezinkulu abaqhubi beeteksi eMpuma Koloni kuqhankqalazo lumemelela urhulumente ukuba ahlawule ngokukhawuleza isibonelelo semoto ezithutha abantwana besikolo. Oonoteksi bavale indlela u-N2 phakathi kwaseMount Frere naseMount Elif kunye naseCoxstead. Intatheli yethu uNkululeko Nyembezi uzindlebe namehlo ethu apho. Enkosi kakhulu sikumandla waseMount Frere ngaphansi kwengingqi yase-Alfrenzo nanjengoko kubona ngasemva phaya ufumanisa ukuba abantwana besikolo befanele basesikolweni njengoba sithetha nje balapha kule ndlela usukela okusile abantu abasuka kwindawo ngeendawo ezahlukeneyo balapha kanti nezithutha mhlawumbe isigadla ezihambisa impahla zingenisa kwilizwe kwiphondo seMpuma Koloni lizisa uqoqosho nazo zilapha endleleni akukho into yenzekayo. Unobangela ke sizawuva apha kusihlalo mhlawumbe unobhala wesantakho lommandla wase-Alfrenzo nobhala masikwamkele ngabe mhlawumbe yintoni kanye unobangela ukuba nivale indlela ngolu hlobo? Enkosi mntana omhle, unobangela oba kuvalwe indlela ngolu hlobo ukungaphunyezwa kwemfuno zephondo ziphunyezwa ke kuScholar Transport edibene no-education. Eyona nto engamandla ke apha kuhlaliwe phansi ne-Department of Transport malunga nethenda yeScholar Transport. Uthembisile ke ba urhulumente uyolungisa izinto bezicelwa kuSantaco, kodwa ubuya engaphathanga nto. Eyona nto engamandla ke ukuncitshiswa kwe-kilometers nemali ethe yehliso. Uthi xa ufumana uba uyarhola urhola imali encinci, le mali befana uyayirhola seyihlethuliwe. Nomba ke we-contract endaweni yokuba i-contract ibi-3 years nayo ngoku yehliselwe iminyaka emibini nenyanga ezintandathu. So ke ngoku kubonakala ke ngoku urhulumente njengoba kudala icengwa uba makayise ngaphambili kuhlaliwe naye phansi kulungiswe le ngxaki. Urhulumente ke uyaswaya kulapho ke uSantaco apha ephondweni ethathe esi sigqibo uba makeke enze i-total shutdown. Mhlambi ke kulapho ke i-taxi industry iyawuthi ke imameleke. Kube khona nomba ke we-permit apha eregionini kwi-Alfrenzo. Abasebenzi bapha emzimvubu phana pha eAlfrenzo kuyabonakala uba kule ndawo bebephangela kuyo abayithandi, kodwa into esiyibonayo ngamandla ukuya kwezi ndawo bahlala kuzo kokokusathe. Kulapho ke ngoku umsebenzi utsho ungakwazi ubuhambe ngendlela, izinto zimile, imoto zalapha ziphelelwe ziipermit ukusukela ngo-October November ukuzoma kule nyanga esikuyo. Imoto azikabi nazipermits, imoto ziyaphawundwa xa zifika kwezinye iprovince. Naxa udlula uya kwezinye region uthi xa uchaza ingxaki yalapha eAlfrenzo kuthiwa ingxaki ngeyenu pha eAlfrenzo. Yiyo ke ngoku le nto uSantaco ebonakala uba makathathe esi sigqibo namhlanje soba iphondo like livalwe ngqishilili enzela uba kungabikho nenye i-department emuvayo. Enkosi mntwana. Okay, siyazi bakhona abantu abagulayo abaya esibhedlela mhlawumbe lithe xa nixoxa nathi nizoyimisa njani abantu abalolu hlobo essential services uba ngabe ngolu hlobo? Ithi into mhlekazi xa ngaba kuthiwa into konakele kunje isizwe sithanga umcingo omnye ngoba kudala mhlekazi ezi zikhalazo zisiwa ngaphambili kubonakala uba ke urhulumente akazijongelanga lezo. Enkosi kakhulu ngunobhala ke lowo weSantaco kummandla wase-Alfrenzo region ecacisa ke ukuba imeko ihamba kanjani nawo. Uzokhumbula ukuba ke bekufanele mhlawumbe ke bakhona abagcina umthetho, kodwa ke sithetha nje akabikho mapolisa siwabonayo apha kule ndlela engaphakathi kwa N2 phakathi kweCoxstead nayo ke uMthatha. Mandibile kuwe studio.
Abahlali kwidolopha yaseDiyani kwiphondo lomntla-Koloni bathi ezinye iingingqi oko zingenamanzi esusela ngoDisemba onyaka ophelileyo. Oku kudalwa ngucimicimi wombane nokonakala kweziseko zophuhliso. Oku kuchaphazela ngakumbi iinkonde neenkondekazi. Bambi bahamba umgama omde weekhilomitha ezi-5 ukuze bafumane amanzi. Le dolophu yaseKaroo ixhomekeke kakhulu kumapitsi ngamanzi. uSuzana Simanga uneminyaka engama-75 oko wahlala kule dolophu yaseDiyar ubomi bakhe bonke. Uthi bengabahlali balapha abaqala ukusokola amanzi, kodwa le imeko yokushokoxeka kwamanzi iqatsele. Ons weet niks, ons sien maar net die teppe kom nie meer water uit. Ons weet nie hoe om. Uthi asiyazi ukuba kwenzeka ntoni, amanzi ayekile ukuphuma kwiimpompo zalapha, kunzima ukuphila ngaphandle kwamanzi, imizimba yethu idinga amanzi. Ek was nie, maar nou net die waslapie vat maar net die voorlaas afgee. Daar is die water. Abahlali baxhomekeke kumanzi aziswa ngezithuthi kule ngingqi, bambi bancedwa ngabahlali abanamatanki. Ons lewe maar van die George water. Uthi sincedwa ngamanzi aphuma kumatanki, asinaki iriva yokuthutha amanzi ngamapheyili ukuze sibe namanzi aneleyo. Ons het nie eens 'n krywe om te kan sens kan 'n krywe vat om kan volta maar laat ons met water hê. Ingxaki enkulu kakhulu le yamanzi because silindele uJojo ongafikiyo ke afike emva ke 5 hours uJojo. Nalamanzi afika nawo ke ngala asenza izusu zethu zingabi right. Ufike ke ngelinye ixesha yakwazi nodlula imini singekafumani amanzi. Amkile ke ngokamanzi aphelile. Ukanti umasipala uthi ingxaki zamanzi zidalwa ngucimicimi wombane neziseko ezidodobalayo, kodwa banezicwangciso zokusombulula le ngxaki. We have received an allocation for 12 boreholes as the municipality for 2023, 2024, 2024-2025 financial year, where we will be installing boreholes. We are getting our water from underground. In the next time of our processes, that the years that I've outlined, these are the plans that will ensure that our water will be running in all the taps, despite the challenges of load shedding. Okwangoku abahlali banyanzeleka bahamba imigama emide ukuze bafumane amanzi. Ngoku masitaphula amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Siqale eChile. Amakhulukhulu athutheleke ezitalatweni kusuku lokuqaphela amanzi kwihlabathi, enyanzelisa ukunkinkishelwa imvotho ecocekileyo ngaphantsi komxholo othi akuyombalela bubuqhophololo unganikwa amanzi. Uthi ukunqongophala kwamanzi kwenza ubomi nzima kubahlali baseChile, ngubani ongaphila ngaphandle kwamanzi. Qakatha elele kwelamandiya amarhamente amahindu kwisixeko iGurahati angungelene kwitempile endumasi iKamakhya ukuya kuthandaza kusuku lwesibini lweziluthoba zokubhiyozela iKaitra Navratri. Uthi ndinqwenela ukuba umama osisithixo angasehlisela ulonwabo.